Мен ақын Қуаныш Амантайұлы, 1977-04-01 туған, Зайсан қаласы, Шығыс Қазақстан облысының тумасымын. Мен мына Қазақстанда болып жатқан Ресейдің атом электростанциясын салуына түбегейлі қарсымын. Бізде дүние жүзінде бұдан да мықты, бұдан да технологиясы дамыған елдер бар. Жапония мысалы, Франция, Германиялар бар. Соларға неге салдырмасқа? Сондықтан мен түбегейлі қарсымын осы Ресей Федерациясының атом электростанциясы салуына.